Kipa um e tuni, chulai in houpi mol nena. Hitabang phat pha eipeuva, amasapen in Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa in. Chule, kahin seinom chu ahile, lasah jong chu akibol thei jong hipon hijongle, houbung mite, khosung mite in hitabang phatna, phat mun te neihin peu hi, nachung uva lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in, Pathen vahchoina dingin, Pakai phattheina aloupi ngei e ti la chu hin sa inge. Bonchan kiu tin taona nei u te. Ka kipah e Pakai, lungsetna changa, tuni nikho, boinam louva, nangma. Wa mo, ani chan ni tu. Tu phat cha jong hite, nangma houkhomna sunga ka pa lo, pan thei kit dinga, damna eipeh uva, phat pha imu pau, Pathen a, masa in kipa thu sei jo la namin. Chate, ka pa lo kan kai uva ka, ka sei chan nge uva, boina hahsatna um louva, nangma. Amun a jang hin, nachate uva ka hiuvin, ka pha ro hin. Nangma mapuina ka chan theina diuva, na khut a kihang uva, hichan a hi thangvahna pea, eingailu ka pha ro. Jesu min a lungset tah a ka tun ahi. Amen. Vahchoi laisahpi nungah Chongneo chunga jong kipa thu isei uve, Pathen in phatthei boh jing hen lang. Chule thangvah taona inei piu Pa Holjang in, Pathen koma phat jouse lhanmona nei jin jong achunga kipa thu isei kit uvin, lemnu thusei ding Pa Thangkoi Houbung Chairman, ama hung kichai le vahchoi la khat ingai kit diu hinte, hichu Pa Seiminlen. Jingkah pha eipeh Pa Pathen, amasapen in thangvahna kapeh e. Amasapen in, Pu Lamkai, chule Women Department langa hin, Authority langa hin, igamsung eimopoh pau, Pu Lalthanglu, ama tohkhel a hung lamkai ho jouse amasapen in, kajanau salam kahin pe masapen e. Tuni date 26, jan, 26 nia hung kalsong ho jouse hi, Pathen in le tampi Pathen aboh hen lang. Hiche lai program a kigon hin, tuni khu ana kifix lai hin, kipa um kasa mama jeng uve. Kho le van kisuhlou jeh a ahung fel kha ding hi kakicha uve. Ahinla, hitobanga phat pha le phat le eipeh uva, hitobanga abun tah eipui nung uva amasapen in, i Pa Pathen avel in thangvahna iga pe uve. Tunia hung kalson hi ivet le, kipa um kasa mama e. Hiche lai, M Haopi Mollen, nangailu uve. Nalungset uve, nalungsetna jal a lam hahsa pipi nahin jot uva. Hiche lai a phat chomcha khat kimangcha ding hijongleu chun, nei ngailutna asan jal a, nachung cheh uvin kipa thu kisei them hijongle, cha hung kalson hiche lai program a eihung matpi ho jouse, naboncha kei chung uva, i Pakai Jesu Christa minin kipa thu avel avel a kaga pon e. Lamkai dang dang ho jong ahung sei thou uvin tin, hijongle tusin tuni nilhum keiya program a kipa le thanom a eipanpi dingin, eipanpi tu ding uvin, i Pakai Jesu Christa minin naboncha min uvin, houbung tohkhel a kahin tem e, kakipah e. Kipa umin, vahchoi la chana Pa Seiminlen, hiche hung kichai le, thuseina phat, Pu Jamlun Mate, Khutul Inpipu. Hello, hello, check, check, check. Hai, phat pha eipeh Pathen chu thangvahna kahin pen. Chutah le, program sunga kamin chonsa lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Keiman kahin sa thu chu hile, koiham Pathen anga ding ngam. Koiham Pathen anga ading ngam ding, mihing chihna, thepna a kisonga, themna thula ding ngam ding koi na um uvem. Pakai anga koima ding jou nei lou. Pakai nang koma ding amol a kal. Koi he banga damsah bang ding lai hi. Vahchoi la isahpiu, Pa Seiminlen chunga avelin kipa thu isei uvin, ama in amalam in khoa Pathen in tua sanga ngaijo asah doh thei dingin ana mapui jing tahen. Tua hi thuseina phat, Pu Jamlun Mate Khutul Inpi pu, ama hung kisei chai le thuseina phat mama hi chu anom chan akiti. Kipa ume. Tuni hi mi tamtah a dinga pha nikho, ahilouleh nilhah lim nikho, ahilouleh hetphah louva lamkah tuikah accident nikho jong ahi. Ahin, Pathen in hilai mun a kikhom dinga damna eipeh uva, ajon jouse kikim keiya damtah a lungdam program iman khom thei jeh in, amasan lolhinna eipeh u Pathen thangvahna kimsah uvin. Chule, tuni hi kei kahou ding sangin, kapu le kapa chu anom le, tunia hi akho ngailut kahon, gam ana ngailut dan hon, kho le veng ana bol uva alel dan thusim hepi in sei uva, ibon uva ikana thei u hi mai thei, inuina thei u hi mai thei. Kapate hi pasal 10 ani ti, ana pi, ana jon ana hi. Kapate atamjo hi Europe ana lal tauvin, Eiti masang tu jong le, ahin sa sung, general atauvin. Chule, kapa hi achang leng leng in um su, kapu. Ana lal tah vang chun, kaneo thumang mo, kapa le kapu hi. Khubol ni. Kapu hi ana thanom in, kapa hi ana son la chang hi phat chu ati ata. Ana chat. Anu hi ama hi um talou hi chun. Lunggel lungtup molso louvin ani hon in bol lan dimsan tauvin. Tuni hin kanaovin. Hilai mun hi. Ama thahat thilbol theina le, ama nei le sum le pai thahat jeh a, alam un kasim pon ke. Kapu le kapa in kam le ho ana dei hon. Avana, amahon ini molem sin nung uva, kanung genthei a ini chin uva, ini sin uva. Tuna hi pachanna, kapachanna ho kimei le. Koyamphai hi, Houpi Mollen e. Kanu lolhinnan kalan, kanu chu kipa chu kan sei. Chule, ipi a chu kanu lolhinnan kalah thei ham ti ahile. Keiho hi, hichan chacha hi, chaga ani. Thinglhang a kicheng chu lou vat thei jong umlou. Thingpo thei jong umlou. Katui khainau tui la pan a tumul tolang chan. Ma chu tui tu ham ham tui tu jong chu hinai le. Chaga ti hi a chu. Tui kitup, thing kitup, hinai. Kanu hin, ini ral hatau hen lang. Hile, ama jong tuna hi, hichan gei a hi lolhing ding kahin chapon, kei jong lolhing ding kahin chapon. Ahin kanun, ani lha ni kihoi in, achate ngailutna jal in, apang tun tun in, achate sese golang koi thei a sua mi nuri tai ti jong, achunga kipa thu kasei e. Chule tunia hi, keiho chu abol lou kahi. Keiho chu agong kahi. Apetu Pathen ahin, alolhing kanu ahi. Kapa le kapu chu um talou in alolhing lou kati. Ahivangin amani mit hi lonna gam le kho dei a in chen gei ana vui a in khen gei, insung in khenna gei kana tu. Ahin Pathen in thathei bouvin, Lalboi nahi, Papau nahi, Seineo nahi, hilai muna um. Masang hin pu themkhat kasei in, nangho hepouvin atin, khu hi apura nung. Khopu hi kigolhang behseh jongle, kho lhut lou ti hi kasei. Ineng behseh jongle, kho lou kit. Kho chu chena che ding ahi, chena che. Tuna Pathen in lolhinna napeh uva, hilai muna khosat thei a, houbung tung thei a naum u hi, nangho thahatna nakigel ngai ngai vang nakigel. Napeh pau Pathen nalhahsah lou ding kati kilou ne. Chule, sa langa, neocha cha jongle mi ding ima hi, khat chi ni uvin. Nalungdon nau mai le. Nin do. Kei jong kalungdon nau mai le. Kan. Ahi, tuni hin, Iu pau, ibulpi pau hi, keiho sating ne pa hi, comment lang. Khu hi, kasuhthip sa. Ajeh chu kholut chu masa hen lang bu, uvin hon in kha. Ati. Hilai ipu ipa dan ngaina a chu, khobol te hi ipi tin nabol am ati chu. Khobol ding mipa khat in, a upa koma salu vel pen akila ro a. Chuphat le, na in chon tan atia, a upa na in chon a, kho le veng an san a, kho tun theina ding, veng tun theina ding. A upa koma permission khat achan a, a upan jong, athikhen theina ding, akholhin theina ding, akhongboh ding theina ding, khotheng ana sah. Tuna hi, i Pathen u jong, amasa ding jong, nang khan ima um pon tin, i ka ka mo ka sei in, Pathen loupina peu tin, le pon te. Ajeh chu, i upa sanga len jo i Pathen u masa in Pathen thangvah, thangvah ne. Aban le pon lu ni ni le. Khotheng kisam ding. Chule. Thikhen theina, khongboh ding theina, salu vel pen kila ro ding chun keiho mi pung lou te kahi. Ka upa u koma permission kakila pa, kho kabol lou. Mi pung te kila chu salu vel pen kakila ro ding kho kabol. Ahin ka upa uvin jong tuni chan gei in seijena anei lou hi. Bol tauvin kanao, ken la kajou pon, nabol thei thei bol ti hin jong ka upa. Ama tahsa u mi ang. Achunga kipa thu kasei e. Ajeh chu, Nalboi na nahet ding chu, nangin jong pakhat na pu, ken jong pakhat ka pu, program hi hung kisem phat le. Hilanga hung kisem jong le, kei hung jao khat. Hilanga kisem jong le, nang hung jao khat. Ajeh chu, khosunga haosa upa changloi, na hangsan kitup chet a, na nei a chu. Hiche committee ho toh program na sem khom na chu. En jong, i khosung ngel hi jong, khosung kithil lut thei. Hiche la chun, rala, hi thil bol an phan ti. Nangin, committee, ang suan na pu na, vai na. Chule, chapang nahi. No, kipilsah uvin lang, kihetsah uvin lang am dan chu, kineisah chapang nahi. Custom hi hoiya um am ti hi, abul a pat ale chan, iti kajun a kajun lut dem ti hi, najun lou uva nei, khosunga nungnao chapang, alhase um thei hi ti hi, asei. Alhase nu ilo dam, alhase pa ilo dam, alungtong pa ilo dam, alungning pa ilo dam ti chu. Lalboi, chule Nengboi le Lalboi. Adang chu adang. Kan na la. Jukham savai hung um intin, khucheng kati. Wilton Deke hung um intin, Ukil Hangsam hung um intin, chule khosa kholang toh kiboina jong um in. Hiche ho chu thohhatna gal jo ngai in. Thil jouse hi tha pat lou. Thohhatna gal jo ding hi kilo ka ding. Mi kim khat in. Ka golpan su le, khat vei su kin ni vei su nge ti. Ju gol jo nai. Kan tai thu ai thu jo kei khu. Thu ai. Kau jong khu, i lem a lungnem tah i lem a, i dil nem dia i he khu. Tema tan lou. Chuti louva kol te lha ham, yam khat ham lhing louva in he chu. Go ju le doi che ni nisa sa na le bong le. O lo. Chule. Meithai lung le sajan kiti um in, saga lung le sajan kiti um kit in, meithai lung na khu ding, saga pa lung na khu ding, na tu thei chan Pathen in na pe, na kham kham a, nan to to pia. U le nao vui thim, u le loi le pai vui thim, haosa khat nahung hi ding jong ka tin kit in e. Tuni hin, hoitho nan ka nao hung ho sei. Gulpau le nan hung ho sei. Gulpau le na ho sa bol jong koima lou poi. Tuna hi, ipu le ipa, khurei na beng dei ne si ai. Tapsa taplanga an ni thu. Nun kan thei. Sena tuia nop thei lou te, saga te, meithai te, Pathen in khosung khat na mo puri nga na puia hin, alamkai kei tai ti in lang, ngan si kei ti ong kila. Lungning tan pu ti. Kavai khat nung nahi, adi numei ho. Chanu te ho. Mi kim khat hi. Ajipa haosa, ajinu suikai, ajipa MLA, ajinu sumdong. Hiche lah chu ipan lou diu. Kajipa haosa hi ipi tile, kajipan mipi lung atoh, mipin kajipa lung atoh lou dem ti taona a chu tuna hiche khosunga cheng kanaote sese kanga, numei sese kanga. Aphat lou, achang lou a, khosung boina atuai le nong atao lou a sung ti kan ti di hi ti ne ki. Chule, chanu te ho, tunin mate chanu khat ani hung cheng ni chu. Mi kim khat pu, aphung bol a, upa, naopa, ma lou sa nai. Iam ta mate chanu cheng ho nom ma, cheng nom ma le, le bila ka si ho. Ka upa haosatna, ka upa sang ko ta tat masa um e. Ka naopa haosatna, ka naopa sang ko ta tat masa um e. Vangol je masa um e. Mi no masa um e. Na bol lou e. Khosunga chanu acheng mo, hiche kamchang hi na kam lo sua, ahung ding ngai ngai ka ja ka hi. Hello di. Chanu jong le. Na upa khosatna, na naopa khosatna. Amen sanga chu. Nangho ding le kha na pen va. Khosung khat amen sanga, khosung khat na siat sanga. Nangho chu ni kithai. Hoiya um jong leu chun, kol a cheng jong leu chun, na upa khosatna hin tin, phai a cheng jong chun, na naopa khosatna hin ante. Ahin na chen kha tah vai le, na lei na o na kam, kitu uvin lang, na upa japi hun hung pang uvin lang, na unu japi hun hung pang uvin lang. Taona, na unu na upa in kitupi uvin lang, khosem tu nung pang uvin lang. Khosunga mate chanu cheng nom vai le, khosung veng sunga, khosung lou ni uvin lang, khosung phat ni uvin, khosung hoi ni uvin lang. Taona pang ding ni kitem uvin, no, acheng lou siu Pathen, Pathen. Ele na nung hi ba. Ha? Acheng nom ma, acheng nom ma na kan. Tu le tua, Houpi mong le na cheng ma ta chanu a cheng lam ba le. Tuna cheng sese chanu tahtah nei ve ti na kihe diu chu. Hiche ho chun, asena. Asena jol diu. Asena ka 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 te na ka pi diu. Akipah te na kipah pi diu ti. Chanu khut tung mi ni nom hin. Ka vai la ni ni ve o. Hichun, eiho hin, eihon, mite hin nei le gou, ahilou le sum le pai tha na gam la, ho la, ko la, in la, houbung la. Eiho vang chun, Pathen tha na i lam u ahi tin, nemin gol jou tin, lungneo tan kho po tin, i kho jong theng in tin, khosunga thunoh bou tam jong theng in tin, khopi jolgai jong theng in tin, gucha lacha jong theng in tin, nungah jolgai jong theng hai. Upa thakela kasei. Chule nupi pha kisem hen, nungah pha kisem hen, gollhang pha kisem hen, khanglou pha kisem hen. Chanu chapan nasa ve houpi mu leng te. China le thimna na vo uvin tin, nei le ngan na vo uvin tin, sum le sel in na vo uvin tin, mim le chang in na vo tauve. Nang lungna uva ma cheng si. Hichun thului lang ho, thu masa ho, thang masa ho in comment ka gel lui phat ahi. Ka u ding hi atan kigo jin, hijongle khang masa lang chu i da da va tai. Khang masa lang ho ka na. Molso thei a Pathen in eima pui u hi. I kipah le ti khel sei ding jong ka nei pon. Vailhah ding changseh ka vailhah nei tauvin. Hichang sese tuna ka sei chang sese mi mi na mi vai jong le. 2000 hung kit jong le pu hi dam ding hi ti hi ka sei lou e. Hichun, khosung veng sunga, chate naote nahi uvin, chule nu le pa, loi le pai, u le nao, sa le ngang kun, haosa upa, chule houbung lamkai, genthei tah a lai muna, naote khon, houbung hon na muna, i kinu le lou ngai pi so ki thei lou le me. Hijongle kicha louva, lhagao mei le tahsa mei le, nang kan su lou, dan thei na tu in, na chung uva. Lai mun nang hung ding kipa thu ka sei in, an kong a sei mu le kilom in, ajou le, tui masa. An kong soh louva i kile lou diu ahi ti hi. Kan sei lou nom in, sei va lou ngai le. Sei ngai dam u tin, i sei kha u. Chang khat um ahi le. Houpi mo le na chen, mo le na mo sei ding Pathen ka ti mu tai ka ti. Kipa um in, Khutol Inpi pa kona phatthei lhingset, cheng ho phatthei boh jeh in ama chunga agel in kipa thu isei uvin. Tua hi thuseina phat chu chomcha khat ana khongai ta diu vin lang akigong ho in. Hiche masangin chun Pa Lhunkhomang, hiche Khutol Inpi te dinga hi apu pau ahin ama phat chomkhat ana peu te. Amasa, hitobang phat pai pi uva, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Pa Lal in, ka din a, ai, ma kamu ma pat chun, alampi uva hi study kabol in le. Hiche le dinga, i toisanna le kei hi town field kei hi, thinglang, sakti man thei lou ji chu. Kam pat na le, mi kadoh lungsi, na mi san san to, ita, hung a ko na chi dan ti ta. Hung lou dinga ka gon la ma hin, ka hung ding thei sa na hin, Seineo hi Gypsy nan sol la, nei la, Gypsy sanga chu, i gari mong mong to, si to di ka ti. Gari kan to chu, bang la kang sa, nong kei ta gari kan to. Ajeh chu, Ngailu tah kou chu ngailu tah kacha thusei thei jong leng, kapa la ti sei ta hung tho tapon. Ajeh chu tuten kou khat a potdoh ta le, pha lou pa ta hi. Kei le kaloinu chu ta la Kangsi hin, chule Koulim hin, aloinu hin kahung uvin. Ahile kipa tan, kei hi kachang sesa, mi nga le gup le kikhop to rem tile, hun mun, ile se ji ka na masapen in, hitabanga, khovang nei ti hi, kahet jin amasa chu, nangho jal in Pathen kathangvah kit ahi. Chule, tunia hi kapa hi houlim han na tile, tamtah asei thei hin, ahivang kei hi, houlim them lou kahin, Toumun houlim chu kabol a kabol thei, mi jal a kadin tua in mang ding le na. Hiche mi lungngel kiti na dan dam kati e. Iti khat le mang ding tau kalungdong chu. Ahivangin ipi pi jong le tuten, tute, an kou lona chu kani jong hiche va um in, kani thu jong kaja le. Damsel ta, kholai va thei tai ti chan. Kani adam ta le na kipa thu ve le kasei kit in ahi. Chule, tunin, hiche kho hi, Khualal hi, kho ngailu, jon, lam lu sei tan, abol bol in to mai tan bal. Hiche lai gam hi achoroi ti sona kaja tan ahile. Aman tua hi, kho le bian sim thei a. Tua jong houin lu, chu ta le sung, pa i hon do. Thakhat na, thum va du, bu fal khat na, vacha thum ka ni na. Achi dai ni. Hon sa di mo mo ni. Chu ta la pu te hi, hei milim te kati jong le. An gel do kin na lai hi, chu na ma chu song, a gel kipa thu sei kit in ahi. Chule, a khosung, a khochen nau, a khol nau jouse, vangpha hen lang, Pathen phung jing tahen. Chu chu hin tin, kipa thu sei ding hi tamtah kanei le va jo a kasei ho sa. Ken tou val behseh le kathusei jouse mang te te sei. Ka hi, ajo a an neh ding thusei lang su kum ding pu. Kagel a le thil ma ka BP high. Hichu chu, ei jong le, hichu langa, lunglut ta chiang a, moi, dam thei diu, ata jo hat diu. Chu te exercise la la ngai kati ne. Kei hi chapa, kalung ja chu langa hi. Kachou a jong chu kakigel ta chu. Lampi thu a isei dem, kati le sot va hin ta kasei mo ta ne. Hijeh chun kipa um in, pasal te nei hin, Palal jong, kahin Jamlun, Jamlun jong ko kasei in, Palal jong ban in, aban ban a Pathen phattheiboh hen lang, kho le veng simdoh thei, tute hung hi ding tin, avel in phatthei kaboh nom in ahi. Chutah le hiche chungchon a hin, keinin jong, houbung lutna kin gon a hin, nei kham kham in, houbung a ding sa bia khat, tan thu hon in ajo a, avel a dingdoh sangin, aloinu hung in tin, Nengboi le Palal hung in, Pathen in, amen te. Pathen in tute hiche mu, hiche kho hi phattheiboh peh tahen. Chai, abana hi, T. Kanan houbung lamkai hin phat ahin thum in, T. Kanan houbung lamkai chu, tuna phat nou chung kilou uvin tin, hiche hung kichai ahile, thuseina phat chu aban bana seinom ngai kitoh ding ahi. Houpi Mollen kiti hi ningkum lai in, Korea lang vai vanga apeh len hong in ana hi in. Tuhin apon thovin in ivet ahile abonin langva athah soh tan. Bible in alui jouse manggam ahitai, veuvin athah ahitai ati banga hi. Amaho jong hitai, athah ahitauvin. Hiche chungchon a hin tukum jong hin lungkim tah in houin ahin sa kit uvin. Kho thah akichot lut thah ahi vang uvin, man gangchel in Pathen houna ding hi ahin khohsah kit uvin, tunia hi Pathen min jal a hitobanga hi Pathen houkhomna ding te ho, kho le veng hina a sot nailouva, hichan gei ahin boldoh te ho hi vet ahile, kipa um mama jengin, amaho tompenna le amaho kilungtona ho hi tunin sah le lhanga Hung kalson, u le nao te hon imu soh kei thei uvin ahile, kipa um kasa in, hichun amaho jal in jong Pathen ithangvah kit uvin ahi. Thu tampi sei pong ting, keiho Semkul houbung, ti kanan hon jong, kipa thilpeh khat kanei nom uvin, hichun, tun houbung prayer kun ikigon nau chu hin choi in lang, houbung lamkai te ham, ahilou le haosapu ham in, kipa tah in ningsan peh uvin, kipa min te, te pha te chan te tante. Ti kanan, houbung mipite ho chunga keihon jong kipa thu kahin le sei kit uve. Phat lhon thum hung um kit in ipi hile. Hiche hi chai nga lou tin, hiche hung kichai chai le, thuseina phat chu, khun ijat sei jongle chepi diu tai. Changval a sei nom jongle, chu neipi tui le, K Shirui a, haosapi ham, haosapu ham, ama chu phat eipeh uvin ahi. San ani hin Pathen in lungset. Langkhat a sei ding tampi ahi. Kangai. Kei hi, ita ko mo. Program ana mu. Now, that's enough. That's enough. Lou kon dinga kakisah lai tah e. Kanu pan, khai kichu kanga ba. Tuni hin kakipah e. Pathen in ka u cha hanin. Genthei tampi kana phu. Pu le pen ka u cha. Hoilai a kaja. Hoilai a kakisem. Suhlhai tou. Houin hung tundoh. Hiche pa hi. Khatvei in lam tung. Houin kisan. Hicha chun ka ma san. Ai, ngai, tunin hi ka pa. Hiche ka kin. Ka ngaito in chapang cha hi. Hiche houin a hung kitundoh phat. Nin hetsah. Asah phat nin hetsah. Kana ti. Hiche houin kisah hen ken kin ka. Oi, kana ti. Ken jong kana hen man. Ka sopi pan hetsah. Ka kipana jal in Jesu toh bimu, bu sa toh. Ken i a, in, ka sopi pai, houin thil hi hana, in, ka sopi pai, houin a, a jal. Iman kana pang jong, ka lampi su. Pi piang ahi, kei jong ka pui. Ka tama ahi a, pan jou le pang. Chu ka kipah ahi a, chu ka kipah e. Kipa umin, tuna mana che thei tin, thuseina phat, kipa thu nei sei nom hen lang.